Álbum do ano. Fatu Djakité, Praia Bissau. Gari, Novo Ciclo. Luni Johnson, Mocinho. Lucy Bella, Amdjer. E o vencedor é Loni Johnson. Bom, infelizmente Luni que consegui estar ali por motivos que ele tem. Ele queria dedicar esse prémio para ser família em primeiro lugar e para seus fãs. Ele diz um obrigado e ele também usou tudo, ok? Nas calmas. Obrigada, Magic. Obrigada, mas o Luni fez questão de deixar a sua mensagem caso ganhasse. Ele ganhou e vamos ficar com este vídeo. Eu queria dedicar aquele álbum assim, aquele prémio assim, para minha mãe em especial, para minha mãe em especial, para toda a minha família, meus filhos, minha mulher, toda a minha família que está sempre lá comigo e em especial, pessoal, aquele prémio assim em especial, aquele energia positiva assim em especial é para minha pai. Onde quer que esteja, então espero que esteja orgulhoso de ser filho, que continue orgulhoso de ser filho, aquele que ser filho tá fazendo, te espero te tocando lá no coração, onde quer que esteja, ok? Pessoal, muito obrigado. Então espero amanhã só ter uma boa noite e nós continuamos com um bom gala, ok? Até a próxima. Fica com Deus.